Bisikolog ramai tongi phaibo tong thaini norjaknani nai tongkha khungtham nukhung khadulai biskango tamo ongnai waramawa klelejak patimu ongkha khumlung degree college ni bisingo khobjago hwnei thai sunai ro thai sibai khobjak khungtam nukhungni yago thai yakarnani bagui notice yapari rekha khobjaknai nukhung rokni ongkha Chito Deborma, Satyajit Deborma, Sanjit Deborma. Bisikolog ramai no tongi phaimani thaini soi kagos tongo Thai yakari maya hanibo salaikha. Tabung nai thai khungtam no khungni tong thai tabung no hapang boroni bagui tamo wanchung naharno. Khumulung ni simi hamare ni kokthum bureau report khumpui. Taro bebon kenang sing yakari mai aja kenang sing Agi simi sisi simi sing am dokol khaja. Norok ne aro nok thya suk mani busuk balokha busuk bosorok khana. Ara chusu borara ki tong khanja. Kaya apru rogo jaga ni kuno mai kagos rok tong. Sing jaga ni yakar mai ya. bang pata khlainyaw aro Pata khlai man ke busuk balok na. 2007 to khlai pata Balu kha. Kaya tabuk je degree college ni area hani khoboi je lama sorry ko je jaga sopani rok borok le biang tik sui klang thangka. Borok nge sini nok laga na tini sui thanggo sini nok pala ti ro musuwa. Ka jaw nong nok thai rok khada khobjak. Sini nok thai ki khobja gi dong. Khong busuk nok khobjaka. Tinta family sing khobja go. Ka borok no saije nai ke yango chini nok thai chang kasamung jago jaga chini ga kagos tong hane rok sa saka. Sai nei kha. Goba no saka sing borok no sini jaga sing agin hoten sing jaga tonggo. Sini nana thagu bebang tong thangja khani saka sing borok hai mani ga tabu susuwa teketal bae susuwa hani hai bong rok khobja guni chao. Amti hai ke wai besu su bajak. Bang ba no suka 10 15 ba no suka borok. Ke tau sa joti kun fon maya ko. Ni sing tak sa joti kun fon maya ko borok sing notice diriwa ek mas ni por hinge notice diwa hai pano borok sing kri san lok phai phai thango sulang ya tini hinge sing borok chop son mala kha borok bong mote kha sui thana hin chawa sarkar tam khaine ne hin chawa asing sa borok sing mana khlai borok pilar kanya sing takai di hin borok Ke bus kanggo amti hiking khangke buti hike yap. lama ongkhang nai chini jaga sing ri me sing si si tino hoten jaga tongja tin tai tong sing agin hoten chini tong khakiri sing ora degree college phaima to sing kaham no sing borok din dai tobe khe chini jaga nok khai jaga ba chini nok laga no sing sa jagi